มันใจเทียดุงเฮ็ดเมียนร่องพารงกัจจิเลงอดุลงแรงปอนไรคิรุนีฮาร์ซิงพูราเฮมลงออกเฮียเกเรงกิลองมันใจเทียดุงเฮ็ดเมียนร่องพารงกัจจิเลงอดุลงแรงปอนไรKarbi Anglong la pen ni jang Karbi Anglong ang kang thi piarlu Karbi Anglong along kaching thora tumon ki jap etlo atok anu along sitami kaching thora muli etlo puke kai kita non ke charibom BJP asarkar mate team Karbi Anglong atumpian ningje pon lason si 1986 aningkan ahusi labang so dolong pipon lo halabang so hu singhason na constituency IMC Ronjit Tito khibo mahut pichor pen non puan sitami lapusi dolo Bon sitami dolong ka hinupar pikpina jok labang so dolong rurai lo pusi halada ke dua raratum nang pachini dun. Kedamtang emisi eleksyon ahut amar sing tiso sitami labang so dolong RCC brisi kimrang pon po pusi cecak pon pusi nang pachini dun. Aling pensita emisi eleksyon tapar etlo non MP eleksyon sitami par tang lo bon ta men rong pararat aphan lapen rong ni rong thomarat akisung i amar sing tiso ke nang chini ne. Lapen skor chariyo sumaratum kedam kewang ka siksak hidung ando lapen labang so dolong puthot nang keselam pijia phan chuning ripon tang te non hadak kedora ratum kaning jepon alam thele puthot arjupon sinang la dolong kahinu mate yola aprang amodisu ri election hut kedam tang MEC election hut dolong nang semar bi pu dolong abang no anta ruktu elon anta kasemare bang da bang be tengga MC candidate mata nang chilang le nasi bersama pulo ja ho rasa dolong nang pige ai ding piglo ho ranjit iso kai hemse so dolong nang pi ha 19 kono 86 wam yom yasi la so dolong nang pige da nang dolong ruktu lai lo jo rong sa nang ke chala ji bang ke sung lo tengga rasa bhason ke dak rong jale ke ni kali rong loring thi pia meeting pia long da hadak lelam ninje Hemonto Biswa Sharma masih ninje lo boleh rong pharong delong nang kikim dak pen cheng kon lo ha pi dayor tuwe nang puna mi po ansi ni tu mana si cak nasi no anta la so delong ke thangna ta avidalu nang lang batai celon du ceklom potro aprang nang lang namia men lang election aprang maso mia men ko so ne bang thi den nang ke ju sa delong ru thorai lu itu mende la sorong pen kisung te la munite thilok seta itu ke jepon thai da bilen te ho rong bang potharan pen sikek matik lo a thri dak te bok hesi dolo ta lang pleng kun itu ke par thai da bilo hi thi ko lo da dam lo manja buyar pen ke te bok ke tung kilometer hini belo antani tum hanang pai cek teng no ya la nang kisung lo to non la so dolong rup rai lo nai tum pilo pui pon non ke itu mangke non pinipin amala so dolong bana nang bunai pisirak nang pobesin itu rong so wen ken itu ngoneng ri lo itu ke rong khar song arat ke siksak piglo pen non no ta la so dolong chiling thai ka chiling avisi nong e jo to war tang rang fusu selo nang ke ka siksak ke itu rong arat ke siksak ni si nang pinipin apen na rong the arat ko an ne so rong ko an dolong nang ke nang kim bek nang pobesi chuni lo aprang la ron ne kulo producer do ke election aprang hoke tene repairing free ke da bonai non te la morsing kisor ke na repairing nai pi gali lo a dim ta bang bi masini tun ta jo churi ni tholo CM sar phanta churi lo na itu contingency revenue em lo morsing kisor maran itu churi par rong pharong de lo loga charli ke madu rong ta loga charli bang do jari tron rong pharong roke ga ji kukia rong pini anda sop oxford ki dun do difu dun college puri unda do ke keceleng atuar ke lahano ane ding ke rubre ko ke jene tne pu ciri sa par bom lo no ke dami atuar na bidalo la si pini pina pen ne dong CM sarpan churing rili tholo la ne nang bu noi pisi rak e fan kali te jo lang from tam jo adolong mi hino theng no ma la te roi ke len ha la si nang pi vek nang pu si churing rili na MC hot nang si chalong no na ako non MLA MP da dan tu eta
น้องพูดอะไรจิตทันปั้นไปอยู่ camping Camping lah jangan. tak bang ni. Entah ni tu orang sor ke ni tu ke kilometer arat ke entah buat ke pi bom entah. Kiruni Harsing Pura Hemalong Okhia Kereng Kilong Karbi Anglong la penijang Karbi Anglong arlo la district hini along sitami nampi namdor thengpi thengprang dongchen langroi langjeng la hai ke pang thai et ajoini marat mareng apia tumta chopan chujuna thai kavider ajoini kedam tang musik ni phai hini arni Kiruni Rich Forest ke parlo Kiruni Weekly Market adum kedo Harsing Pura ahemalong nampi pen kebang ejon aokhi kemang hupen lone kupilone amat he marlu lutchok labang sopit Kiruni Southern Ridge ingnam raikom sai khimate forest atuma phan birta pipon pen amreng forest arlo an lodam chulo labang sopit pherangke atum karjupona hot nangke thakdun ke lapuson henlo Plong plong lo ma berta nang le lo walang li tum dak bang chingki mesen ma tham mesen ajok la sini li tum staff hanang thanik lo nang thanik ben berta nang philo li tum wang ik phit lo non la dak nang thek long lo na judun ik long lo kona pen sigi wang ma ko son sigi wang long ma ase berta long pen wang ik phit se la se non li tum amena ahem edo ahem kona ma la dak anon natural habitation long an lo dam se alang li phan payok wan po se ma thap ben non wang lo ni tum pon ik po lo dam pha Kanane nali tengkelu dani nili tum non halapu amreng apar amreng aparai la kasono tachim so alan si alan pon si hadak si lodam popul si non ponik popul je theklo si just ping tung non la dakalang li tum son ka chingki me son thot aning ma thare me son thot si adon ka prek ham sitame nane pen wang ik bang nane pen lang nane dun kang ik kang phan nang churi sita wang ik sitame la si nili tuma number 20 la si kai kita berta nang pale ik phitra kapajok wan je phanle cherap ik seroi nak ili tum do ana be anta Acha ko thela ajo ini bangla kopi ajo ini sila so ladak nai kat long pom na ni tu Ini berita long mama ni sikar li ke ke lang kang it kangat lang nang curi phan bang da junang kok ye pot la sona phan si kama thalo ne limang ka kab lang li tum da ha ma le tum mesana jo kama tha mesana jo nang ha ik pelo non pora teng pen pajok ik long po asilo dam pe ini treatment kui punan logistik mah. treatment ke non ko ma lang lo condition uncritical ke kalilang thang thela nasi menat ma hem long le lo dam prostat bang chopan chopo ya po pakalang tang pun la pula ni tu man nung na tu pen siao hi bang ke bang hai ma wang ma dak pu arab na tu pen ma pu thi no na tu nang chona mam lo ma la hem do somar dung ga do thek long lo ma ini tu ke chai nong mon pa ya le ma pi thek long lo hem chai nong ma ka li ma sa la pong ya nang chon lo ma la wal get long kha long bang kep long na puri lo ma si la dak si do la hem do somar ma nep ni thek lo ma si nep te pen ma si la si pa ya ngam tu manda खबर नंग पिलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना सौदा एनजीआर से साहब बंदा ला से खबर पिलो ini lah kosong sila dak yang ham la so ban la bang enil to pu thelo puan nong man si wang ma ti di enil to ma dak video lon thek lok lo ama sing ke puat thing nu na thu wang rong ke pu dam thai den ke wal do gok la pon ma si ma ti kali kemane sekali to ke plung ma te son ma sini ni to dak hem nong an video lon na le ro pisi sini chap Mana ni tu forest an berita pide penan forest orsi cepari dek po. rasa sorsi bang ba ba lo la selang tin si kon ko News Report Public TV Karbi Anglong KSA Inglong for Lang Mili Branch Committee atumpen pater piponsi HSLC pen TDC asat lang ki unduna tumapan karjo jai meke pamanpon kedamtang busik ni phai hiniar ni lumbajong constituency ke parlo Langmili English LP School along KSA Langmili Branch Committee atumpen chepater piponsi HSLC HS lapen TDC asat lang ki unduna tumapan karjo jai meke dengpon Langmili KSA Branch Committee along amai pujen singrong parpen mai chepahem phuponsi karjo jai mek pangcheng ponlo labangso karjo amai along aluhi aman pengpen local MAC ake hai Johnny Timung chitong don lapen KSA Central Committee along amai phu Mir Jengkro KSA Central Committee along don mai phu Buddha Terang
Dipo Regional Committee along Kong Chunbang Nelson Timong lapen Dipo Head Branch Kong Chunbang Dhon Kiling Penceng lo kapre ke theki ding atum lapen SGB GB atum chetong donsi bang sokar chu ajai mek misten pen pachun ponlong lo lapen Kebang Jilang Arni Sitami Karbi Ariso ejang atum ansusi loke Charlie ahin ke paprang don thekji bang sokar chu amaya long aluhi sarpo atuma hin pen jumisen alam the than pa jermi pon News Report Public TV Karbi Anglong. Pini daklang bilia hawalong kedamtang sadlang exams metric secondary lapen degree rumhan kacho mai dak padupono dak lamili kese branch committee ahin pensi patir pipon lo asi labangso amai lo nilitum man ta nang chopalo la soteng mesin nilitum nang chetong nilitum karbilo chali asong akemang kaike mata kachali hinana halabangso koso se baprang ponjima RDB ponjima lapen nilitum akemang koso se kapapleng ponjima halabangso kemang ateng pen along long Karbi Anglong lapan West Karbi Anglong long sami langsung si niltom anikan mang ason tak karcho amai bang patupolo lahan chot karlisi niltom labang isi media atum atukan pacinikan tu malah bolo niltom ke archo chot laputa kali metric final ketogi students atum hans tame niltom sosi free coaching tame niltom along son bipon bo kasi niltom lo chali song atumake kachali hin na kapasing thuri phansi bangso song pina pot hala bangso long bangke niltum bangke RD pipon bagi apa RD pipon bom seperti yang tinggal Karbi lo cari song pinang lo poslau West Karbi yang lo anstamila science stream bang dalam bangso oh la bangso putak niltum ningkan hini aprang pen niltum council pen ngecing bai du la bangso teng pen si non bangke deng pon lo la non ke bang jiani science stream same hola dak paklang pun la bangso bangke niltuma bertalong lo la pen so college tame non kimrang pun bom lo ke tang lo pusi non berta bang long tu pusini aprangsi kartu kowe terangki rumah fansame akiru pipartik lo kalau dak lang media hawar long pini jasemet pad nilu tu dak lang media hawar long isi ning rong meme Abirta lo nilu tu dak kartu kowe rong krener kep arat tu tapi rong krener kep arat angkong pan nilu tu kapaphin mai area lo posin nilu tu mahin ben kai ki seta methang ahin ben seta chehok pon lo athei polo tang te nilu tu lo ke charli ahin anat lapen anper tame pini labang so felicitation a program ki thik pon long po bangke nilu tu ke change silang lapen ke dam tang an bangke pipot sin nilu tu ke change silang mo polo tang te ke dam tang before 2015 apang ke ladak nilu tu metric ke pas a candidate antan nilu tu lalang rong krisir kep pensutan nilu tu malong avela stame kopai ke me pen nilu tu pini arnian ladak kantu kowe pangrum pet bang kora troksi ladak pini BA ke pas atum bang heni anang dolo lapen bang heni nang dolo lapen ke HSLC nai pas atum bang tho dolo lapen abang ke pini metric exam malong ki undun atum kadu kowe bang koi dolo se pangrum pet pen bang kora troksi an ladak pini arni nilu tu malong lang mili hawar pan isi nong ki jume ke wan pi ari so ejang atum nang klang tang lo da sini litum dag lang mili hin pen batuson si cepatir pi pon bompo non ipang ke bang chi lo ma bang ke ni litum ki charli atama phan ki charli ari so ejang atama phan ni litum aning ke pethe dun la pen ke dordi popelong ke chara pe chitu dun ji phan sei ni litum hin pen stame pini la bang so mai long same ni litum chak pon lo la pen alang litum phan ning perum lo la pen ka dogo vela one student api apo parents atama phan stame ni litum ning aklong kan alang atama phan churu perfect lo la puson methang supi support atama phan ke charli hen anat aprang hen anat kang doi pon tek la pen ke kapali dun tek pot ni li alang atama phan same ni atama hen pen churu perfect lo ये तुम 2013 14 बा प्लस 15 लोके आवे
16 ban an bangke nilta 2017 ban sin nilta modern school of metric pass lo langsung ban nil tum bang hini bat ke pass dun stamin non bangke 2024 abangke total pangrum pet pen metric la pen high secondary pass la pen TDC pass atum bang para truck ana aphailong ponik lo lasin nile tum non ke bang jilang stami nili ladak langmili KSA a president iglo walang li indra rong hang tibang ke lage secretary lo nilimen thare jensing rong phar nili non da president se khibom lo lasi nilitum la anso se non ove kimia tum hando anstame nilitum la puson muning is systeme la son metric ke pass atum high secondary pass tum BA ke pass tum handa nilitum karcho ponji phan nilitum langmili KSA branch a president a secretary pendang lo gangbura ladak central committee a secretary president pendang lo regional chingrum pet nilitum la puson athak a program mate la puson athak karcho ponji phan nilitum ke kam kachi yor pen nilitum to thip thak thip ji lasin non ke bangji langsta me metric ke togi phanda me non dulo secondary togi phanda dulo banon class 8 class 9 class 10 non lekar chu chaji pugali ke bangji langsta me nili archul vekji latum phan un an nili tabor iji la pendak che tong rapet la pen isia good news la pulo nili tum long alangli asayang deng do an sitame alangli ili tum long ka ching hon nai lumba jong em isi sar juni timung stame alangli na che tong dun alangli jumisen pen alangli pangso nili tum long nang che rabdun sonsoni nang che rabdun alangli phanta nili langmili president hin pen alang phanchuru par piglo alasan ak taxi nili tum long stame central committee Yurjeng Kro Sar kami nang che tong dun la pen vice president alangli bodho terang do la pen nili tum dak langmili GB pendang lok SGB dongsing terang alang li tanang chitong dun la pen don maker pendang lok member do anang chitong dun ningarong pika sinon ke bang ji langstame nili la puson akam ke mi ke ponje phansi nili non nili KSA chithe pading nang la pen KSA an se khaya mor bung chi paching thor na bu pen nilam the la pan nili than ben sina tuma thingno long lam ton ka bo ka do metric atong ban bang krinar cap first second bang nitum ngai be los tami bang krinar cap la pen ala high secondary tumbang ke bang ner kep ne ko ani do bon ho stamila som mo sidulon ta BA tumbang bang get form alang li malot BA ke pas bang philo lata la pen clearis alang li puwang tha la clearis long PP alang li ke vice president lo la pen o vice secretary apen long dili tera alang li bang kam sap o biji chara joine mangdon de delo alang li ta peneng si BA ke pas lo silang miliang bong pen peneng bang get form an ke BA pas lo mandi total pangrum pet bang kora trok lo high secondary pass ta bangke bagadupo stame metric ke pass bangke bangkri nar kep ana phailong lo penengan ke churup pik lo pinsor lo sapen sinang li tum la puson a sayang deng ana khilo pen ke bang theka pot nili president langmili president him pen danan tum phan suri kardom pipa jir pensi nilam thian tum pantoi tum kardom